Takhu rao, tini khe 8 April 2026, tini ni sal wo Anando Bazar wo Tipra Motha political party ni candidate brom nang sitting EM Baburanjan Reang ni loge wo bangma brouh lamdari hing ha, akhe boro wo 76 family ni 187 voters Tipra Motha political party yo joining ri phai ha. Nrao joto bo video pai ri nai di, bo lamdari hing phuh wo chini brom nang EM sir Baburanjan Reang bo tma tma kau saphi tong. Phai ye tongnai rao no chung lasing ya, phaipai tong kho, are pho ro wo total 187 voters, 76 family, tini Tipra Motha wo brang chung bai pal khe bubagra ni thansa wo phaimo ni baoh ye, brang no poila wo hambai, khe welcome jano ou, brang no, khe taoh wo chung brang no slogan rimo ni maidyome no, brang no chung lasao nai, abo ni baoh ye chung joto slogan ri ye. Long live, long live, long live, long live. Phai kaham, phai kaham, phai kaham. Phai kaham, phai kaham, phai kaham. গরিব পেটে লাথি মারে এই বিজেপি চাই না। Rang ri ya khe la se la de. La se la de, la se la de. Tre din khe thai yo moto yo vote ri de. Vote ri de, vote ri de. কাজের টাকা বন্ধ করে গরিব পেটে লাথি মারে এই বিজেপি চাই না। চাই না। Tini yo chung boro Anando Bazar wo rally hingmo ni karon khe bo se. Tini yo chung joto si ou, Tripura rajyo wo keha ADC hing ye tong ou, TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Bo chini ADC gothonmo 1984 wo, abo ni skang wo bohot chini je leaders rao fight khe ye, andolon khe ye, ADC no je gothon khe ha. ADC gothon khemo ni poro, boro kuno administration wo, je administration wo pho kuno empowerment kroi, rangkho poicha kroi, te tre tre bebosta boro kaham yamo ni karon wo chini land rights, chini je dopha identity, boro crisis ong tongmo ni baoh ye, chung joto bubagra ni netritwo wo, thansa ni maidyome wo, chini je land ni odhikar, chini je language ni odhikar, chini je moulik odhikar, mai ma chung chini kau kendro wo chung kendro bai chukti khe ye, abo no implement khe man bai ye chung salai ha, arpor tini jora wo kuno implement ong ya. Abo ni bai ye chung tre andolon tor khe khenai bai ye tini chini rally ebong buskang ADC election 12 tarik April wo chini je Maharaj ni omotoi marka wo vote ri ye joto chung no Maharaj no strong khenai bai ye chung joto chini citizen je ADC area tongnai joto takhum rao no pal ri nai bai ye chung kaba ou. Akhe abo ni bai ye no tini yo chung joto chini khasamo ni keha rally, ma hingmo le Manik Saha, Doctor Manik Saha, Tripura ni Chief Minister, bung lai thanngnai bini Kanchanpur wo phai phuh wo sa ou je TTADC no joto ni bai ye TTADC for all, mane Tripura Tribal Area Autonomous District Council ong ya ye, TTADC, mane Tripura tribal ni mmung bad ri ye Autonomous Council snamma je bung naimo, abo brang ni 2026, bo election no brang ni clear message thanng ha je 2026 ni manifesto wo, TTADC election ni manifesto brang soi ou, TADC, mane Tripura Autonomous District Council, mane ADC tre tribal rao ni reservation no kroi nai, ADC joto ni bai ong nai hing ye je bung kau samo. Abo kuno mote chung mani lamai ya, abo ni bai ye chung khasa ou, chini brouh rao no chung sa ou, phai di chung joto tribal rao bo te ADC joto tribal rao ek sathe wo chung lorai khe nai nang nai, karon ADC ong ha chini bo ye, ADC gothon khemo pho chini bo ye, bo ha chini, bo toi chini, boro ni revenue joto kisu chini ong naima tongmo, abo chini maithai no chung no ri nai nang nai. Abo ni bai no chung andolon khe ou, Greater Tipraland chung pam bo sai, je chini area jeta tribal area, taoh pho onekta village council, chini gram panchayat wo khosing ye chini tribal rao taoh wo bahut bonchito ong tong. Abo dei ma elaka rao no pho, mane chini ADC ni Sixth Schedule ni under wo brang no pho khosing ye, jerokom chung sujug subida maimo dei, brang no pho ri ni ong thou hingmo dei khe chung demand khemo ni bai se chini Greater Tipraland ni demand. Abo no chini Maharaj ni naihingmo, chung joto Tiprasa no mthanai bai ye, chung joto Tiprasa no thangha khenai bai ye, Maharaj joto no message ri ye no, tini yo chung Bodei khe chung thaoh ya khe ye, continuously, restless khe chung tini yo prochar khe ma tong ou, chini brouh no tha khe nai bai. Akhe sir, taoh wo bo nai thanai 10 da wo chini brouh nang CM bung, chini brouh no soronarthi, soronarthi hing ye kau sai pho no bo no nuh ma sir. Ang bo ni kau bar bar no reply ri ha je Tripura rajyo wo keha pho soronarthi hing ye chung chini Mizoram phainai rao no hing ye ma abo thik ya. Karon boro India ni bsing se Mizoram state ni ching yo, boro Tripura rajyo wo, boro Mizoram wo tongmai ye Mizo bai je clash ong ye 1997 wo boro Tripura wo brang resettle ma khe ha. Kintu brang soronarthi ya. Soronarthi sbo no hing je brouh Bangladesh ni tre country ni phainai abo no se soronarthi hing ou. Khe bo to, brang to soronarthi hingmai ya. Karon boro India ni citizen. Boro displaced people se, boro soronarthi ya. Abo kau no se bung bar bar repeat khe ye, chini brouh no, chini je ro camp tongnai rao no, chini IDP rao no, brang no bodei khe bung phamo abo totally chaya. Bo poila soronarthi muphanai pho brang no phao, soronarthi kuno dino mai ya brang. Abo ni bai ang sa ou, bini je bo jobab, taoh wo buskang wo 26 tarik, 12 tarik wo no abo ni jobab chung ri nai. Akhe brang nang tre keha, taoh bo TTAADC election ni effect ong tong no buskang wo VC election wo. TTAADC election ongpai ni poro village council election ong nai June tal, June mas ni bsing yo, within June mas ni bsing yo village council election ongma tong ou. Bo election wo chung plai ong nai, ADC election pho plai ong nai, village council election pho chung no plai ong nai, abo chung 100% guarantee ri ye chung sara ou. BJP je kau sa pho abo kau kuno dam kroi, borao sudu mitha prochar khe ou, kauphi sa ou, brouh no lugo proja no divide khe ou. Abo ni bai ye chung bo brang ni kau no kuno dam ri ya, borao ni kau bai chung boro Tripura rajyo chung tongmai ya. Abo ni bai ye ang joto lugo no pho khui ou, thansa ong di. Thansa ni madhyome no chung chini chung success khe nai. Are Jumla party hai hai. Are Jumla party hai hai. Are BJP hai hai. IPFT hai hai. Jumla party rao no vote ta ri de. Election skang wo jati ni samung tangnai ye kok tok tok sani party.